full episode. Ilocano Love Storya. Hello? Hello? Ni Clarice na ito'y. As Nicole? Ni Clarice na ito'y. Sir Bergwensa! Imbag, tasi ka tinakasungbat iti awag ko, Clarence. Ha? Nana? Da kayo? Juan, siya. Tada iti banyo ti anak kong agdigdigos. Iso asyak ti simong ba? Apay nga imawag ka? Idin to ta imbagak mat adikan umawag apulos. Kaputa, ada na patag-unay nga ibaga kiti anak yun, Nana. Iso apa nga asiyo, ikandakam kumay ti gundaway nga agsalita. Lading itik. Ngamjak ipalubos nga agsarita kayo iti anak ko. Tama nga numaamuan ti manugang ko ti panagsarita yo katagapada. Ada lang ibagakan ko, Nana. Anya ka diti ibagam? Ti anak yun, ti kayat ko nga muna pang ibagaak. Di ka di makawawat iti sao? Kunakmat adyak kayat nga agsarita kayo. Iso nga ibagam latan kanyak noon nyaman dayta. Pagdadagsanak, Nana. Anya? Kat? Anya kumanog dadagsan ka? Makikasarkan iti nakalaam iti dayta. Ti anak yun, ti ama, ti sigog ko. Anya? Sakpay ti panagbaligi yun na magsina ka na kami kin Nicole. Andan na pasamag ka na kami. Sir Bergwensa. Kaya't ko amamuan ti anak yun. Anak po nga na hindi pa nakalipat mi. Sakpay anak kasanda ka ni Cheryl nga asawa na. Saan ka mabalin amamuan na ti panagdadagsan mo? Nang nangro na iti manugang ko. Uray ka ni ti panakamu na anak yun. Tiyag na maita sa saanan. Ipaidam yung kankwana. Gaputan jak kayat asikamanan ti pakay tuunan ti imatang ti anak ko. Iso adi mo padpadasin nga ibagakin ko na ti amin. No kayat mo, tinasayaan. Ni Nicole ka day, di nakasarsaritam iti cellphone itay, Clarence. Saan, Nanang? Ni Nana Amanda ngay, Nana. At niya? Isuti si mong pati ti panangawag ko. Apay nga dakan ko na ti cellphone ni Nicole. Ada ka no iti banyo ni Nicole. Isoan ni Nana Amanda ti nakaawat iti tinawag ko. Di ka saan mo nga rod ana ibaga ti kakaram, anak kao? Naibagak, Nanang. Imbagaklatan ka ni Nana Amanda. Ngam di na kayat nga sarita kami kini Nicole. Di na kayat namamo ni Nicole. Anjat imbaga na gay, idi imbagam nga adanton apo ko nakit ka. Kaslawan anyaman na kan ko na Nanang. Kan saan na kayat amamon di agasawa. Magdadagsanak. Anak, bayamon, di mo ton awakan ni Nicole. Ngam kayat ko amamon na Nanang. Uray nagsina kami. At dasungsong batan na kanyak. Iso apadasak tumanan nga awagan. Ay, anak ko, baknang da Nicole. Agraman ti pamilya da Cheryl nga asawa da. So ano mabalin? Aguli magkakumalatan. Nujak maawagan ni Nicole. Eksakto latan, Nanang. Anya? Ay, saan anak? Tama no agapadakin ni Cheryl no agtext ka kin ni Nicole. Saan mat nga mo ni Cheryl? Nga da relasyon may idi kin ni Nicole. Nila ang mamang natin na magsinakada kami idi. Tadi na kayat. Asyak ti para iti anak na. Oray pa, ya anak ko. Di kay madanagan, Nanang. Uray teksak ni Nicole. Saan ko nga ibagatin akan ko? Pakumustahan tulang. Hello, Cheryl? Di mat umay nagsundon ita dito opisina, sweetheart. Ay, un kaya man niya. Sorry, nalipatak matan. Sikat talaga. Managlipat ka matan. Sige, umay ka nga rodan, taurayan ka na. Sige, urayan na karod. Umaya kon, Cheryl. Kumusta dagiti anak? Abalayan. Awan ti problema abalayan. Nabayag mo tan asaan da nagapang agasawa. Nasayat no kasta. Kita nga ewan problema kadagiti anak ta. Tingarod nagsugpunan tarig ko siya ti pagsaritahan ta.
Napintas ti anlayas ti negosyo tayo abalayan. Iso mayat nga ipatuloy ta ti plano apan na kay patakder ti mo na branch ti negosyo ta. Sige, sige. Apro bakit ipan na kay patakder, tikaw na branch, tinegosyo tayo. Ate nag-text iti cellphone ti asawa. Sino nga pa data? Pasakit man. Oray ka, naka-charge pa na. Kumusta ka, Nicole? Sino dito ang nag-text? Nicole? Umay ka man ditoy? Darasam! Apay, Cheryl? Sino dito yung nag-text dito cellphone mo amang pagpakumustakan ka? Ay, diyan ka po. Diyan pa mo't nakita ti number dayta nag-text. Dito man oh. Kitam. Sige. Ni, diyan ka muna sino ti akin number dayta. Di ka nagulpod. Ada ka di babaim? Anya? Sumbatan di sa lutsud ko. Awan! Sino nga ron dito nag-text? Imposible adi mo mo. Talaga ajak amuno asino ti akin number dayta. Di nagpatpadasan aliputan, Nicole. Tanadakdakasak ngam ni Satanas no siyak ti malukloko. Mamukaw na tanak ka. Isa tinak mabaliin na paglimitan. Nadala ka di parikot mo iya. Tetala nga kayat mo tagbayag di tibalay. Ti asawag, papa. Apa ay tilasama mo? Agdan sa babae na. Anya? Apa yan ako nam ti kastaya? Agdan namin nag-text iti cellphone na. Kat pagpakumustahan na ti asawag. Amang ano dakit ti gagayam na dahi dyan na text. Amamatan niya asawam. Ano ti barakada na iha? Panag ko kat babae dyan nag-text kan kwa na, papa. Diyak ipalubos nga ada ka inagaw ko iti ayat ti asawa. Saan pa'y asim mangpot ni Cheryl, iho? Isungain kasukunan yan da abalayan. Sumangpot tulad no kayat na mama. Saan ka nasaya ati kasta, iho? Mama, makapasurong ti ugali ti asawa. Nakalalay nga agatap ti saan arumba. Iho, ay ayatin nakaunay di asawang. So, di mo mababalaw no, daman dagiti atap na ken ka saan amay parbag. At dalaang nang kumusta kanya kiti text at apon na matan nga da babae. Ammo na ka din ti may papankin ni Clarence. Saan mama? Tadyak kayat abirukan na ni Clarence. Kat pagaramidan na ti saan anasayaan. Taadda ka di pailaang panagayat mo iti dati ano biyam. Mama, amuyo mo't nga podno nga ayatag. Ngamgapo ka na kayo. Napilitan na ka ng aram ka na nga sa awa ni Cheryl. No saan mo nga inasawa ni Cheryl? Nalabit nga agpalpala matata ko maitan. Ni Cheryl ken ti pamilya na tinangalangon ti maluglugi idin a negosyo tayo. Ngamsyak ti nagsakripisyo mama. Alright, ay ayatan nakamot unay ni Cheryl. Pudo na ita. Ngam, makonsensya no da duma. Tadyak masupapakan tinalaos unay a panagayat na kanya. Gaputa, tiik-ikis paila ang tapusom kat ni Clarence. Kasta ka di, iho? Mababalaw dak ka di mama. Ay ayatak unay ni Clarence. Awanan ni Clarence. Kat asawa mo ni Cheryl. Iso sursurwan ko man nga ipatag. Jack madiktaran ti puso. Ni Clarence ti ayatak. Apay ama ikulkulang ka, anak ko. Ang gaputa nag-text sa akin ni Nicole, nanang. Kinamustak. Ngam saan pa yan nag-reply? Amo na ka di, asi ka di nag-text kan kwa na? Saan, nanang? Amkak nga isot pagapahan da iti asawa na. Ay, sumuulag asa na ka ari ni Playan.
Tadi na magayam amo asikati nag-text ken kuha na. Ti plano kay di no ag-reply. Ibaga ka siya nag-text. Anak ko, di mo ko man ribukan idang agasawa. Nangrunakin ni Nicole. Dakal ang tiyan ko nanang. Kaya't ko maamuan na. Nga da anak mi. Anak, imadayo tayo si lugar tayo. Gapo iti pangtakan ka iti ni Amante. Tsaka na maulit man ang ti panangipangtadagan ka. Nanang, uray saan ada kami kini Nicole tinag-asawa. Ada karbangan na iti anak ko. Uray pa'y, hangap di na pa'y lamit mo nga daputot na kin ka. Nadyak man na ilaban iti ti ayat ko kan kuha na. Ilaban kan irupir ko itan ti karbangan ti anak ko iti amana. Yamok, di mo nasukuran ti asawa may ho. Pansya kayo, papa. No itakla ngay may. Aywan gayam, sa dino ti ayan ti asawa. At dahil tilikod ti balay, nagbasbasa iti magasin. Sige, papa. Tinak man iti ayan na. Mabit lang. Kahit kakasarita iti nawapat. Anya ti pagsaritaan tayo, papa. Diretsaan ka na. Agpaiso ka di ti adap ti anak ko nga da babaim. Awan, papa. Saan apod no day tanga atap kanyak ti asawa? Sa bagay, nadaman ngagpaiso. Alangan man ngaglunam. Idin do tamom, apakadaksam kanya kakatugangam. Nang nangrunay ti asawam. Patyandak ko, mapapa. Awan ti babae. Nasayat no kasta. Sapay lang kumata ka na yun malaglagi-pan. Tidakal nga utang na yung bagan nakam. Na ipaay mi, iti pamilyayo. Wan, papa. Jak malipatan tayo ta. Nasayat no kasta. Gadi mo ba't badasan na liputan ti anak ko? Ta sana ka pumundang pumatay. Nasaktam ti anak ko. Agyaman at sinundunak matlang di balay da papa, sweetheart. Sapay la ko, ma. Tayo ti panang sukon ko king ka. Kat napunas ang tidakas nga atap mo. Talaga ka ding awan ti babaim? Awan ko naklangarudan. Talaga ka di mam mo dyan ang text kan ka? Amang kung kumusta ka ka? Naibagak idin king ka. Ajak amo ti akin number iti dayay. Pues, ipanaknak mo kanyak, sweetheart. Babaan iti panang sukat mo iti SIM card mo iti cellphone mo itamat lang. Anya? Suktak ti SIM card ko? Wan, tapno sana na makatext wano makatawag dyan magpakpakumusta ka. Una, nung kasano nga rudan dagiti katransaksyon ko. Nung sukatak to'y SIM card ko. Dahito iti number nga amo dagiti kliyente. Aramidam timbaga. No kayat mo anan-anay amapunas ti takas nga atap po ka. Sige. Suktak. No iso ti kayat mo. Aramidam itan, sweetheart. Ikatamang ti SIM card ta cellphone mo. Kanya, una nga sa anak pa yan nakagatang ti sukat na. Di talaga ayam. Atoy, ada ginatang ko na SIM card para dito cellphone mo. Anya? Aday ta. Okay. Sige. Ikatam nga rodan ta SIM card mo, Nicole. Apa yung taasan mo nga agun iti cellphone ni Nicole? Laray. Kasi dumanan ti awagam adak ka. Kuha na nang. Pinadas ko man na pinaringan di cellphone ni Nicole. Madimat, jak maawagan. Anya. Di mat imbaga kasardingamon nga awagan. Di ka di ba kaawat titisaw? Di da ko maungtan nanang. Lukas na ka mo lang. Ay ka makamu ka ni tibiyag mo. Di kay kumagsaw iti kasta nanang. Natangkan unay ti ulong. Sige, saan ko nga awakan? Total, nagsukat san iti SIM card. Ikaw na sayat no napanunot na nasukatan ti SIM card na. Tapno di mo maawagan.
Sweetheart, sino dyan nakakotse apimanaw? Ah, ni attorney. Batch ko iti high school. Ano ti baga na? Adda ka no maangay aryon yun mi nga agkakabatch. Iso ti may na yung baga. Ta iso ti may sa kadagiti organizer. Nasayat no kasta. Tada nakapanunot ang mga organized reunion yung agbabatch. Kaya kanon to nga rod? Into no may lawas. Katkayat ko adwa tanto ti matindar. Anya? Umayak man? O syempre, asawa ka. Katkayat kayam amo kadagiti kabatch ko, sweetheart. Sige, kita akto na awan tinasisita ang appointment ko iti aldaw. Apa nagre-reunion nyo. Hello? Hello, Juvie. Oh, nakaawag ka man, friend. Anya? Ada reunion tayo nga kakabas, entong lawas na? Kayat mo nga matindarak? O sige, kita ito nung saan to amayra natin check up ko iti ubigay ni Wen, friend. O sige. Okay, bye. Larez, sino di kinasaritan ba iti cellphone? Di ka di man Nicole? Saan, nanang? Ni Juvie, a best friend ko. Nakapanunot man na nakaawag. Anya ka itimbaga na. Ada ka no reunion da nga kakabasin ton laos na. Kaya't ko na siya ka no ti kadwa na ang mapanong matindar. Anya? Wala, kamdakalan ta dyan mo. Di ka ka di mabaen nga umatindar anak ko. Ni, apay ko mamabainak ngay nanang. Saan ko nga ibain ang masikugak? Nga awan mo't asawam. Awan tumot nga tatimang damag ijay ano da asawa ko no awan. Sa bagay, ang mumat ka ni Jopi ang masikog ka. Ngam saan na nga amo ani Nicole tinakaalaki ti daytoy nanang. Kat, awan panggap mo amang ibagakan ko na. Awan? Tama nga no adundukit di ti mangag ko asa uken kwa na. No ibagak no asino ti amatoy si Koko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sige, Mr. Sadang. Wan, sir. Namnamaan nyo ti panakimiting ko kada kayo iti aldaw ng bagayo, sir. Wan, sir. Bye, sir. Sweetheart? Asino dyan mawakan ka? Ni Mr. Antonio Sadang, sweetheart. Ti may sa kadagiti mabigbig a negosyante dito yung probinsya tayo. Kat, anya din bagana? Kita kami kano. Kayat na ti makisosyo iti negosyo tayo. Anya? Kaano ti panag-meeting yun? Inton biyernes no may alawas. Alas 8 kano iti bigat. Sweetheart, dayta nga aldaw ti bagbagakan ka. Kapanagatindar ta iti reunion mi. Ay, sorry sweetheart. Saan ako na makaumay? Wenang, naibagakon ka dagiti kabats ko nga umatandar ta ato ha. Di bagam to nga da importante a meeting ko. Napagpatag ka ti pay lang ti atindaram a meeting. Ngam ti panang kuyog mo kanya kang asawam. Anya ka na ya, sweetheart. Negosyo ti makagapo. Iso asaan ko mangagsakit kinaka mo. Nicole, iho, mabalin mo mat nga i-reschedule ti panaki-meeting mo kini Mr. Sadang. Tapno makuyog mo matlaang ti asawa iti atendaran na reunion da. Mama, no agpauyo ni Mr. Sadang iti plano na makisosyo iti negosyo tayo. Sayang. Iso pasensya lang ti asawa no saan ko makuyog. Kaya't kukuma nga ikam kumamat ti importansya ti awis ti asawa. Mama, napipya ati asawak ti agpauyo kanya. Ngam iti negosyante amayat ang makisosyo iti negosyo tayo. Ang kahagumura, no sana masango ni Nicole, di mangkuyog king ka iti papanam. Abumat, abang gapit negosyo, ti kapuna iya. Papa, napagpat
matag ka di payla ang tinegosyo? Ngamti panangawis ko kan kuana? Di mo mababalaw di asawam. Tamay sa negosyante. Para di pagsayatan ti negosyo, ti kuna na apaparan na. Sige man laangan. Tsakon pilitan ti asawak amang kuyog to kanya. Masulong mo ti mapan. Adamad lugan mo. Amo matag maniho. Isungawan rason no di ka makatindari ti reunion nyo. Okay, papa. Inaktulatan. Nasaysayaat ko ma. Numayam amok kumamat kadagiti kabatch ko ti asawa. Adan to sa bali a panawan. Tasan mo damay maysa ti aldaw. Wow! Uri dakkelan ti tiyan ko. Tumpor na tati kinapintas ko. Gapoy ti daytoy nakapimpintas sa ginatang ko ang maternity dress ko. Wow! Ay, nagpintas ka ni tinatakawas mo anak kaw. Bagay mo na unay. Apay so nanang? Uwan anak kaw. Ay na, tibuar ti husto akinalas bang mau iti day takawas mo. Nakita ka ro daytoy akawase dagsursusurak ijay mall. Nagina siguro day tanya. Nalakalaang nanang. Nag-sale daw. 50% discount. Ay, nagsaya atin ngayon kasta. Hagam, nay, laglagi pa. Amasapul bunto ti dakalakan ti na dentun aganak ka. Wen nanang. Awan pagdanagan nyo. Saan ko ginaro ti savings ko? Anay ranta agastot to nga ganak. Nasaya at no kasta, anak. Tanay, ay, nagrigat ti mapan agutang no agkamtod kanto iti gastom nga aganak. Sa dino ti ayan ni Nicole, mama. Kuna nasumublat nga agdi ko si Tibanyo, nga may terumarak kat awan matan. Ada iti likod ti balay, iha. Anya tararamidan na ijay. Ingka kita antap no maamwam. Sige, mama. Inak man nga ro ti ayan na. Sige, iha. Ay, sa apel ko. Tasaan nga apaan ti manugang ko ni Nicole. Iti pan nakakita na nga agin inom iti ara. Nicole? Kunang magdigos ka nga. Tagamatan dito eh. Umininom kay ti ara? Pagpaimas lang iti turog. Pagpaimas iti turog? Sweetheart, mainiwakan ka. So, nagdigos sa kadagos iti malpas tayo makapangrabi eh. Mabalin ka ti? Isarting mo day ta. Ingkag digusan, tas umrakak to ni ti kwarto ta. Ha, awan tumat la sirbina. Anya? Ape ang kastamat ang ti pagpangam, sweetheart. Nandanin makatawanan nga agdindin nata kas agasawa. Nga maging gayta. Di ka matagsikogan. Kuha. Adda kumamat itan Nga mamom. Adda atap ko. Anya day ta, sweetheart? Siguro, padidiferensyam. Iso adi kagsikog. Anya? Tsak magustuhan ang dagitang ibagbagam, ha? Isartin mo taana. Tani, nabartakan. Ang kakatagtigusan, sweetheart. Husto daytan. Pangasim. Kasanungatan. O di nak maipayan ti anak. Ang mga nusik kamat, ada deprensya na. Pues, anya nga tano, agpa-check up tayo ti doktor. Anya? No awan man ti diferensya ta adwa. Kat bareng mang ti doktor titip tapno madanta itanak. Okay. No dayta ti kayat mo? Sige, agpakita ta iti doktor. Mapantano bigat. Anya? Ura-urada? Sweetheart? Kaano tong aro ti kayat mo papanta? Inton malpas tatandarak ariyon yun mi.
Sige. Nois ito ko na. Sige tayo masurot. Kanya ti kuramay ha. Kaya ti asawam nagpa-check up kayo iti doktor. Wan pa ba? Agaganatan ti asawa ka madan kaming iti anak. Taday takad di ti solusyon tapno dumaras ti pan nakabukalyo iti anak. Kuna na barang mangtati doktor iti tip, tapno nadardaras ang makabukal kami, papa. Kasano no ti may sakada kayo kita dati diferensya. Atapan ti asawa ko nga da diferensya. Iso sa anak pa yan nagsikog. Ano niya? Wan papa, dahita ti rason na, iso akayat na nga income agpa-check up. Aldawan, anak kao. Di ba't upatin darkay ti reunion ti gayem mo? Una nang. Nalahin ka karat agdi ko san ata agsukat kan. Pero nakasagana kan to no may nakadagasan ni Jube. Una nang. O sige. Pinakngaro na nagdigos. Sige. Ay, inot matkit din sa maliplipatan natin na sa napalapas na kan ayat. Di ka kadi makonsensya iti asawam ni Col. Namnamaan na kaunay idi akadwa na kaamapan umatendar iti reunion dangag babats. Isumatan tinapan. Mama, napatpatag ti papana kam iti kuyugak ti asawa. Oh, sino itayin ang negosyante niya ko na makamiting mo? Ni Mr. Antonio Sadang, mama. Mala, sapay lak mga rod. Tanapintas ti bunga ti panakimiting mo iti dayjay ang negosyante. Sige, inka nga ro din iho, ta mga numala daw kapay. Wan mama. Anyamatan. Ma-out of place aksama ti simurot kan Jovi. Nakaragragsak dami nagtutungtong nga kakabats. Mga siyak, awan ka sarasaritak nito eh. Ha? Sino nita babae o masidot kanya? May lasin ko. Ni Cheryl dahil ang asawa ni Nicole. Nakusta? Basmate na Jovi dahil ang babae. Sabagay. Urek sarita kami ng masdad. Di naman ang mga ex ko di asawa na. Mrs. Apa di ka matumasidag iti ayan ni agtutungtong? Sino ti kadwa mo kadagiti batch me? Ni Jovi, ma'am. Susapo. Misis ko nalakit din ka. Nigayam Joby. Sige, umay ka. Tamapan tayo ti umuming agtutungtong. Ha? Ay, saanin, ma'am? Dito yaklatan. Umay ka kitin. Di ka nagbabain. Umay ka. Manda kayo latan, ma'am. Sige. No di mo kaya. Sikat yung makam mo. Hanggang sakbay agsubli kita ayan dagiti batch ko. Ag-selfie taman pay. Ha? Anya? Apa na pamulagat ka? Di mo kaya ti makipicture? Gapot na masikog ka? Saan mo takasta, ma'am? Okay, agplaster ka nga ro din Tag-selfie taman? Sige, ma'am. Thank you. Okay. 1, 2, 3. Atay ta, nalpasan. Thank you, Wan ganyan, anya tinagan mo? Clarence, ma'am. Okay. Sakmat ni Cheryl. Di asawa ni Mr. Nicole Di Guzman. Di ka ba matagtaga rin, sipod simbang pwet ka anak ka. Hapay, ada ka di saan mo akinayat, itinapanan nyo aparte. Nanang, nakita ni Cheryl nga asawa ni Nicole. Anya,
Kabats gaya ni Jupiter dya, Cheryl. Aniya? Ay, inyam amom ka diti bagim kan ko, ana? Imbagak tinagan ko. Ngamsaan ko ngayon baga nga ex ko di asawa na. Ay, nasaya at ba't no kasta anak ko? Tama nga no makaparnuay ka iti apa. No imbagam anobium iti ni Nicole. Wan nga rod nanang. Ngam, pinaselfinak ni Cheryl. Anya? Wan, ipakitan to ka na ni Cheryl kin ni Nicole tiladawan mi. Ba't sigurado, maamuanton ni Nicole na masikugak. Saan abale? Tadi na ba amo nga iso ti ama ti si Kugmaw, anak kao. Naimas na gito pinalutom ka dagiti katulong tayo asida tayo sweetheart. Wan, sweetheart. Aywan gayam, kumusta ti reunion nyo? Naikapis ka? Nakaragragsak kami. Mayat, nag-enjoy ka mutlaang, Cheryl. Wanang naragragsak ka kumapay no kadwa ka nga matindar. Kada kami amin na nag-reunion, kat adan asawa mi. Among kadi, asak lang tisan anak kaawis iti asawa na. Sige, promise. Enton maminsan nga daman ng reunion nyo. Umayak to. Paiso? Uwan. Naingkari, karamidak. Thank you, sweetheart. Tsaka mo, no kaanon tumanan ti sumaron a reunion mi. Wan gayam, ada ipakita kan kaaladawan. Ha? Ta inaramid mo nga tamanan. Jay agsilpi-silpi. Wan Atoy, kita mo? Ada kinaselfie ka masikog. Sige, kita mo. Atay ta. Ni Clarence. Oo, apa na pamulagat ka nakakita iti dahi kinaselfie ka masikog. Ha? Awan, Cheryl. Aywan gayam. Masaludsod ko man. Anda ka din asawa dahi ta babae. Siyempre. Ada ata masikog. Kat imbagada ka din king ka, tinagan ti asawa na. Ha? Ay, saan? Kan, tiyakon dinamagpay. Ang sigurado nga tan asawa na dayta. Tamasikog kat narudan. Sino ti kadwa na dahi ta babae ngay may i-reunion nyo? Oh, ako ray ka man. Apa yung damdamakam? Kan, kasla, interesado ka unay amangam mo. Ti kabibiyag ni Clarence. Ha? Imbaga na tinagan na king ka? Siyempre. Gaputan na kayam amuan. Delikado. Saan ang mabalit ang mamon na nga ex ko iti ni Clarence? Nicole! Apa na yung mayang kamatan? Ay, kakwa. Sweetheart. Gaputa, di mo mat sinong batan, tidamdamagaking ka. Ni Judy akabats ko, ti kadwa ni Clarence adi maray iti reunion mi. Talagang atan nga adan asawa ni Clarence. Kasano nga ta maalat kinamber na. Kaya't ko makasarita. Amo ko. Wan, apay kit din asaan. Manandanak ti balasang ngagpamarang agayam ni Clarence. Kat ibaon ko kini Choppy abats ti asawak. Kat dawatin na tinambar ni Clarence. Nicole, iho. Mama, apay ada ka di bagayo? Itay ka pa'y asisiiman. Nakaadayo ti turong dagita mata. Ada ka di problema? Awan, Mama. Saan mapanibagak ti may mapan kini Clarence? Kini Mama. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode
Isu nga, ag-subscribe kan ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Nanang, di ba't itagal daw ti schedule mo agpa-check up? Hingkal ti ko sad anak ko. Siya kung timang kuyog kan ka mapan agpa-check up. Agyaman ak nanang. Kapay nagsindaay ka. Gapot ha. Saan ko makakastitikasan ko? Saan ko maata kayo ti mataktakta kung maturturtura naman kuy-kuyog kanya kiti doktor? Di mo panunutin kay dada, anak kamay. Malidayanak lang unay nanang. Bastardon tutoy apo ko yo. Ay, nawan mabalin ah. Tasaan da ka mat amaawat ti pamilya ti inayat mo alalaki. Nagrigat lakit niyang paiso ti marigrigat. Ngamsapay lang ko ma. Tatinto anak ko ti agbalin aliliwak nanang. Hindi ka kati sumrok ita ija opisina. Saan mama? Ada pa panan may kininikon. Sa dino? Mapan kami ti doktor, tengkam agpa-check up. Ayun kaya man niya. Naiba ka kanyang idin ni Nicole, ti papa niyo pa nagpa-check up. Agkaganap nga minan ti asawang kamataan iti apo ko yo. Sa apela ko, tamakatulong kada kayong agasawa ti ingkay pa nagpa-check up. Tapno nadardaras ti pan nakaadan ti apo ko. Ay, hagyaman ak. Nakasangkot tamot laagan anak ko. Wan nanang. Ay naktangan-tangan nagururay. Kapoy ti kaadumi anak pa check up. Uray. Ta, nasaya at mati check up po. Awan ba ti parikot iti inawon. Sapay ko ma. Tay pa ito ti Diyos ti natalingan nga napanaganap ko. Day tati kanayon ko nga ikarkararak anak ko. Naglalo kat awan mo ti ado uray ak kwarta tapos buos ang mga aganak. Day ti pagayatak launay nanang. Ama-amuan ko man ni Nicole ti kasasaad ko itay at yagdama. Tapno awan sa bali makatulong. No saan nga ti akin kapuanan iti daytoy. Anak, datalatan ti magibaklay iti angin. Tapno awanan ti rumswa agulo. Di mudla sumangpatan dagiti anak ta abalayana. Barang no dandanida ita na balayan. Sapay la kuma. Magagaran ako na makamoy ti resulta ti paragpa-check up da nga asawa. Isudan dagiti dimtang abalayan. At tantilugan da. Sapay la kuma. Isudan nga agpaisaw. Kumusta itinapanan niyo, Nicole? Cheryl Iha? Nay, apay ngagsangsangit ka. Nay, nagari na pasama ka. Madamdamatin nagsarita pa ma. Papa. Sige, kita kayo. Nay, Anya ti mapaspasa kadagiti dua. Apay akas dalabag ka ti lubong asimbang pet di ti bala. Arak adagos ti sinangomon, iho. Anya ka di ti problema. Nadagsan mama. Ayun kayam ni papa. Sa dinom ti ayan na. Napanmat iti ayan ni Cheryl. Anya ka di at talaga tinapasamak, iho. Bueno, nag-aapa kayo ka di nga agasawa. Saan ka di anatuloy ti pa nagpa-check up yun? Napan kami mama. Kat, anya nga ron ti ko na ti doktor. Papa. Apay nagsangit ka. Anya ti ko na ti doktor kada kayo. Kung nati doktor. Katikaan man. Saan nga aganak ni Cheryl? Anya? Sigon iti doktor.
Baog ka no ti asawa ko, mama. Oh, apay, nagsagit na batan. Anya tinagbali na problema yung agasawa. Nagdagsin, Papa. Ibaga, tapno mo matnuan niya dahil ta arim sa aparikot. Kuna ti doktor. Ati kaano man kat sa nagto, agsikog. Anda. Tanya rason. Kaputan doon pa sa kano, Papa. Sana. Kasanupay ti arapaap ti asawa mamadaan iti anak. Siya kada depresya na kada kami nga agasawa, Papa. Siya. Tanda niya ako nagpasngay. Ipasngay kong ti anak may ni Nicola. Anya to nga tatiramitin ni Nicola. Numaamon na nga da kayang anak mi. Adak. Ah, Teka pa nga ada dita sangot ti Sarbeng. Di ka maglama uman abagkit kita di talangam apasikog. gaputan na kadakdakaran ti Jan ko nanang. Dandanin rumor da ito eh. Ay, huwag karod anak kaw. Isungaan ang nadam ti bageb, ah? Uwan nanang. Di ka unay umininom iti soft drinks. Uwan nanang. Di ka matanagan. Makapatakas kami ni dagdadagsin akas ka dagiti nasasamit ay inuman. Uwan. Nas ka na sa luwada ka na imbag ti salunat ko. Tapno na salunat to mati anak ko. Cheryl, nakaidasaren dagiti katulong. Ay abamon ta asawam, tamangan tayo. Nabardagan ni Nicole, mama. Anya? Nalaos ti luksaw na, kan panakaburibur na itinamuan na asaan ko ama ipaayan iti anak. Mabalin nyo mat ti mangampon. Iso asaan ko maaday ta, ti pakabingkuran yung agasawa. Dumalaang. No, anak mi at wa, mama. Anyang arod ti mabalin tayo. No, iso mat ti gasat mo adi aganak iha. Saan ko mga iso ti pagpulkukan ti panunot yung agasawa. Clarence, ayatan ka. Nicole! Hoy, Nicole, agring ka! Mama, Baglakit din ta nagrampaya ti mangga anagyanam itay anaginom ka. Saan ka nainitan iti pan nakalibay? anay, sakit di ulok, mama. Anay ko. Resulta dahi tati kaado anainom mo nga arag. Sige, tumakder ka titan, tain ka mga. Jack pa'y mabisin, mama. Ay, yung baglakit din ta siya tinanggriingkan ka dito eh. Tano ti asawang tinairanaan ang riingkan ka. Jack laamon, no di kay aga pa iting ka imbagbaga. Mama, anya ting bagbaga. Inulit-ulit mo nga insawang tinagad ni Clarence. Anya, Aging ka kadita. Kat di mo pa'y nalipatan, tisigod anobiam, iho. kumusta nga tanting patrabaho kini Jenny? Nakasarita na nga ta ni Joby, abatch ti asawa. Ha? Ni Jenny. Isuday kayo mabawag. Hello, Jenny. Kumusta? Ano ti matamag? Kasta? Good. No, kasta. Adaking ka tinamber ni Clarence. Sige. Agyaman nak, Jenny. Itad mo nga ro kanyak tinamber na. Sweetheart? Sino ta kasarsaritan? Kan, anya nambara kong kunam. Ako, sweetheart ni Mr. Antonio Sadang. Bay,
Mr. Antonio Sada. Ni Mr. Sadang a kinamiting mo, idinapan alawas, di kinasaritam, sweetheart. Awan, sweetheart. Pasensya, Cheryl. Nakulputak man king ka. Hello, Jovi. Nakawag ka man? Anya? Sino namang pagpakumusta ka niyak? Chari ko na? Awan matamok nga na ganiti Chari agayim ko. Anya? Inted mo kan kwa na ti cellphone number ko? Takayat na ka makasarita? Ay na, Jovi. Talagang awan ti malagip ko at Chari. Awan. Nga man na bayam. Nung umawag day jay, kasaritak to. Adda ka matlagayam dito, Hardin, sweetheart. Sa anak pa yung makaturog, sweetheart. So ngayon mayak dito nagpapaangin. Oray sa. Tsak mat makaturog. So, katuan ka. Pakayat na kadi abantayan. Aging kaadyak makaturog, kasta. Sweetheart, kaya't ko makapagsarita taan ng sayaan. May papaniti sitwasyon ko. Anya, kumapit ipagsaritaan ta. Di may papanti saan mo apan nakipaay kanyak, iti anak. Kaya't ko nga dantong matlang tagbalin asarukot ta. Inton, datan ti agsalog titig sana. Anya nga rin tikait mo ang basama. Kaya't ko nga agampun ta iti uping, sweetheart. Anya? Juan, katno, adamayat nga ina, kapaspas ngay na amangi paampon iti anak na. Uray datan, ti mangi pusing iti ina na. Kasla saan ko nga mo, tisong bat ko king ka. Ititay ta asing-asig mo. Sige, bayam. Tabarunutat, kan adalak man anaimbag. Anya? Naibaga mo ni ti asawam nga agampon kayo. Juan, papa, Anya ti kunan. saan pa nakapagngandang? Pagsayatan nyo madlangad ba no mangampon kayo iha? Dahil nga rutin bagakan ko na, papa. O sige, no bilang tumanugot ti asawam, ado ti ubing agumawagawawa ikinaganak kadakwada. Pasensya kan, Shari. Naimbagak ide ani Mr. Antonio Sadang tinagan mo. Awan. Diyak kayat ngamin amamon ti asawak ti may panggap kini Clarence. Awan. Agyaman nak numawatan na. Anya? Di ka madanagan. Awan ita ti asawak tanapan iti balay da katawangak. Awan. Thank you Tanaalak mo't laang tinumber ni Clarence. Clarence, malagip ko man anak ka. Imawag ka di kan kaya imbaga ni Joby anangala iti cellphone number mo. Amang ibagbaga agayam mo. Di mo matam-amaw. Saan pa mat nga mawag, nanang? Saan nga ta amang limlim mo laan tayo dyan at tsare? Amang ibagbaga agayam na ka. Ay, jak man amo, nanang. Ngam, umawag man kan saan, awan anyaman na kanyak. Sa bagay. Nadagip ko lang asalot-suta na nagkaw. Sige, tanawan ka pa yung nga ron dito, itay na kun aglaba. Wan, nanang. Ay, asino mo tangamin dahi dyan agnagan ti Titsari. Amang ibagbaga agayam nak. Awan matam amo ang nagan ni Titsari agayam ko. Matang mo ang awag kanyak. Amangan na isunday ti agnagan ni Titsari. Hello? Hello, Clarence. Ha? Nicole? Agyaman ha, no mabusay sa nakpailaan.
Apay nga mawag ka. Mabalik ka di. Asyak ti umunang agdamag kat sumbatan na ko mo na. Anya dayta? Sa di na ti paglimlimangan nyo kininanang mo. Ladingetak. Jak mabalingay bakakan ka. Clarence, asik ka hati ayayatag. Wen, amok. Ngam ni mamang mo tinang rak-rak iti ayan ayata. Apay nga minanagputang ka, iti panang ipangtakada kayo iti ni mama. Gaputa jak kaya ta meramraman ni nanang. Nga mamom. Agbababawi ak matlaan. Nga apay ajak inlaban ti panagayat ko. Anya, wala ang nakita kadakkel mo ti tiyan mo. Sino tinagasat ang lalaki, akasukat ko di tapuso. Awan pa'y, Nicole. Manipot nagsinata. Nakasarado ti pusok kin ayan. Anya, wala nang nakita. Nagselfie kayo iti asawak. Kat masikog ka. Kat amom ka din ang asino ti ama ti si Kuko. Adandanin ipasangay ko. Asino? Sika, Anya ti kahit mo asawan. nagbunga na di pa nakalipat ta. Anya, aping aron, naglimbang kayo. Adi mo ibagbaga kanya. Nagdadagsan ka. Idimpang ta na kami ni mamang mo. Saan ko pa yung among agdadagsa na kiti? Anya, Clarence, mabaling ka ding agkita ta. Ato ti kayat ko ang malaulawagan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Imbawag kan ka ni Nicole. Wala nang. Kasano na abuan na tinambar mo? Jay gayam nang kiamamo ka ni Juvie ngagnagan iti Chari. Amang ibagbaga kayim ko. Binilin ni Nicole. Aniya? Ni Nicole tinang bilin iti dayja Chari. Tapno maala na tinambar ko kini Juvie. Tapno maawagan nak ni Nicole. Nalaing mo't aday jay an Nicole. Wala nang. Kahit anjagay tinagsaritaan nyo iti sigod anubyam. Saan ako nang nagdadali ti panawan? Imbaga ka masikuga. Kat iso ti amati si Kuko. Kahit anjagay ti reaksyon na idi naabuan na adandanin agbalin nga ama. Ure saan ko ang nakita ti langana. Idi imbagak adandanin agbalin nga ama. Natlaw ko. Nalaos ti ragsak na nanang. Kat ko na naakayat na nga kita kami. Aniya? Ay, saan? Di ka makipagkita kini Nicole anak ka. Habang ano na makakita ka na kayo nga amo ni Cheryl kan maidanon na kan kwa na. Daytan tulaki indin di pangrugyan ti gulo anak ka. Nanang, saan kay amadanagan? No agkita kami man kini Nicole. Itinatalgad a lugar ti pagkitaan mi. Uray pa'y anak ko. Nanang, ato ti kayat ni Nicole ang malawlawagan. Isa makisin narakaktukan kwa na. Good morning, sweetheart. Ina ko na di opisina. Ingkan tulat tama ta ni di opisina. Sweetheart. Bye, sweetheart. Bye. Itaman na pa'y. Anyat baknakan ti asawa. Cheryl, iha. Nakaragragsak mo tarim mo arja asawam. Tadlaw yung matlaghayam, mama. Basta huwag nga ron ta nakaragragsakan. Ayun yan, ti asawa ka talaga. Saan nga ta ati plano yung apanagampon ti pagragsakan na pimanaw, iha? Ha? Diyak ka mo, mama. Di ka mo tan na pagsaritaan pa, iti maipapan iti day taapanag. Pagsaritaan tayon ton. Ngarigat no, baipayagin nyo pailaang ti mangampo. Lakit ti tapagtulagan nyo adwa. Naglipakan na laki ti anak ko, iti pagkalaan na pananda. Doag pa iso na panda kicinta kadagiti kasapulan mi dito balay. Ay, ada kumaitan. Sana ti palengke iti napananda. Sa dino kay,
Ay, saan nga taan nakipagkita? Kini Nicole? Anya ti obserbasyon mo kadagiti anak ta balayan. Niliwliwag na ka din. Tisanda pa naganak. Medyo mailiwliwag da na balayan. Ta naragsagmatan ni Nicole. Nasayat no kasta. Di plano ti anak ko apanangampunda. Imanamong ka din ti anak mo abalayan. Saan da pa'y nga inulit ang nagsaritaan ti may papaniti day taaba nag-abalayan. Angam kasla masirsir matak. Amayat matlaang ni Nicole nga umampunda abalayan. Dahil ti kasayatan. Kat nagampunda. Uray lalaki, wino babae. On parikot. Isudan ton ti makaamo naman ti ampunan da abalayan. Basta ti dapat pagtulagan da adwa. Ala, sapay lang kuma. Na makasarak danto iti nasaririt akas kadakwada balayan. Day tamot ti ikarkararag ko abalayan. Tanarigat mo't no ti matumpungan da apadakkelan kat tay barumpado kundi na amo ti agtayaw ken agbuteng iti Diyos. Masigurado? Nga awan makakita kadata makamam mo kadata dito eh. Sumagmamanupay lang nga aldaw ang naglukat da ito'y apaspot. Manmanupay lang ti customer. Kas makita mo't, mabilibilang tayo lang ang customer da. Isungawan ti pagdanagam, Clarence. Diyak namin kayat amamon ti asawam. Kastamot kini mamang mo ti panagkita ta. Saan dan tupulos amamuan? Ita, anya nga ro ti planon? Umadanin ti panagpasnay ko. Di mo ko na baybay am ti responsibilidad mo iti anak ta. Saan? Dak pagtalikodan ti responsibilidad ko. No kayat mo, isunton ti ampunan mi iti asawa. Ay, saan? Diyak kayat naglain kan? Diyak lakit di kayat amaya dayo ti anak ko. Una, naranranyag ti masakbayan to ti agbaling nga anak ta. Nuda kami iti asawak ti mangpadakkel king kuana. Arami ti amin nakabalak. Tapno may paay ko ti amin nakasapulan na. Uray pa'y naway bayam. Di ka madanagan. At taak amang suporta kadagiti amin akasapulan na. Aging gayti panagdakkel ken panagadan nanto. Agyaman nak, no kasta. Tilangi daw dawat ko. Saan mo to ko mga yulpod asyak ti amana? Kandi mo to ko maipaidam ti panangipariknak iti pamatag ko kas ama. Hello, Cheryl Iha. Apay nga mawag ka? Ama, ada ka dito opisina yung ti asawa? Ne, awan mat. Saan pa nga imay dito opisina? Sa dino nga tan tinapnapanan na. Ada kita dito opisina na. Check na danon. Kung nadagiti staff na, asaan pa nagpagpakita aging kay bigat? Amangan no at tamanan kinamiting na. Awagam ko maa, iti cellphone na. Ay, saan nga rin nga galing ti cellphone na, mama? Mala, bayan. Tano umawag ka niya, kat ibagak to abirbiro kam. Sige man nga rin, mama. Taniya, na napatagay konsultakan ko na. Maipapan iti negosyo tayo. Sige, Iha. Nadagsan na ti ginatgatan ko. Clarence, apahita ka lang, masigmang pag. Kuana nang, doon kami ti ginatgatan ko. Isungay tala makasangputa ka. Dahil tati makagataw, nga italaang ti isa sang petmaw. O nanang, kitaan niyo kami na dagiti ginatgatan ko, oh. Mapahayaan niya nga bindagiti aya. Na, kita mat. Ay, dagiti kasapulan tumat ti anak yo inton ipasngay ba? O nanang, Di mo, dagiti kasapulan aya iti kusina ti chinindam anak kaw. ada di tamay sabay on. Ay, aguray ka man, Clarence. Nagalam nga, iti nga gatang mo kadagitoy, Ornong ko. Di nagpagliba ka na nakaw. Ha, nakipagkita ka kin ni Nicola niya. Kat iso tinangtad iti kwarta nga inga gatang mo kadagiti kasapulan ti anak mau. Sumugbat ka, Ibagam ti agpaiso. Sige man langan. O nanang, ibaga akong tiyag peso.
nakipagkita kini Nicole. Iso tinangtad itinggatan ko kadag ito eh. Niya, talaga natangkan ti ulam. Nanang, pagrabanan ni Nicola suportaran, tiyak baling nga anak mi. Iso tigil ko magong-ungat. Ang anak ko, madanda na kanak. Tama nga no ti panang suporta ni Nicole iti anak yaw. Kat isunto ti pagtaudan ni ti problema. Basta, awanan parikot, iti may sa branch ti negosyo tayo, sweetheart. Nga iso ti makagapo, asaan ka nakapan iti opisina, mitay bikat? One sweetheart. Diyos ko, baka mo na iti panagkutpod ko. Ti cellphone mo naka-charge. Agree ring. Mabit lang sweetheart tasong bata. Sa anak ang mamati. Kadagiti palawang kanyak ni Cor. So, pasansyakan. Tamani po ita. Naskan ama amuak dagiti karaw mo. Apay nga mawag ka, Clarence. Kaputawan sa bali ang pangibagak iti sakit tinagam po kininanang. Iso asilit na panunod ko nga wagan. Anya nga may kasakit tinaka mo kininanang mo. Inungtan na kiti panagkamo na nagkita ta. Anya? Maamag. Nga amangan ka no numamon ni mamang mo nagkita ta. Kat agpagad tumanan ti biyag mi. Ibagam kininanang mo, atin tumamon ni mama. Nga damanan komunikasyon ta. Kinuri no nagkita ta. May panggap ti anak ta tinagsarsaritaan ta. Oo, sige. Bye. Siya kung tiag damag. Tadyak mauray no anya ti resulta da di singasing king kadasawam nga gampon kayo. Kahit mo kadiwin no sa Nicoliho. Kaya't ko papa. Saan pa ita? Kanon to? Enton may simpaan na yung bag dagiti dua branch ti negosyo mi. Sige. Dunay tati ko nam. Sikati masurod. Ngam di ako mabaybayagan. Apama na may simpayo anay bag dagiti ko nam asa nga ti negosyo. Wan papa. Anya ti umunan to nga po ninyo. Lalaki wano babae. May salaang ti ampunin mi papa. Kat lalaki ti kayat ko. Anay ko, nagsakit ti tiyan ko. Nanang! Nanang aganakagsan! Ay, anak ka! Anay ko! Aganakan! Ay, Diyos ka! Oo, nanang! Nagsakit ti tiyan ko! Anay ko! Ay, mabit lang araw ta. Inakumita iti lugad apang itulog mi kan kay hospital. Ay, Anay mabit ko! lang. Darasan niyo ko, ma! Ti cellphone ko. Sinamat ka tayo ti umawawag. Hello? Kumusta ka, Clarence? Nicole, impagtay mawag ka. Aganakakon. Anya, sa dinong ospital nga rin ayan mo. Taumayak itamot lang. Adahag pa lang dito'y balay. Anya, sige. Bagam nga rin address ti balayo. Tasya kung ti umay mangitaray king kay ospital. Anya? Hello, Kathy. Nakaawag ka man? Anya? Adadamagam kini sir mo? Awan dito ti asawa. Habay rin aya dito opisina yo. Anya? Nagpakada nga umay dito opisina? Saan mo't nga may dito ya? Sige. Bay tawagak na sa dino ti ayan na. One. Okay. Bye. Saan ba ngimimay dito ibalay ti asawam? Napananangatan, papa. Ay nasaan nga ubing ti asawam?
Apa itong galawan kat birukam? Ada na patag na ibaga ti sekretary na kankwana, papa. Iba gamit ti sekretarya na nga aguray. Kas batlay sun ti manager. Ano kahit na makasarita ti boss na, kat nakamatin na kabayan namang biro. Okay. Padasag man nga ron nga awagan man ni Nicole. Parang sumbatan nan. O sige, sige. Okay, papa. Bye. Bye. Kanyang lakit din ti anak ko. Nalabas launa iti panang bantay na iti asawa na. Nagwapon ti anak ko, nana. Makaayo unay. Nicole, ibabaling ka, te. Panawad na kami dito ospital. Nakaanak mo tan ni Clarence. Kan nakita mo tan ti anak mo. Akawit ka, anta mga nubirpiro kandakan. Madamdaman, nana. Diyak pa'y nauma amang buy-buya iti anak ko. Kaya't mo ka, te, amaris ko ti piyagmay. Awan ti pagdanagan nyo, nana. Saan nga mo ti asawak arimuarak iti opisina? Nicole, Pangasiyo, mabaling ka din, nana. Akasaritak pa iti anak yo. Sakbay arumuarak iti ospital. sige. Ingkangarod ka saritan, ah. Kitkalpasan na. Agawid kang taon. Jackpot siya nagatibak pagkam, Nicole. At dalakit nilim-limad mo kanyak. Iso ka na yung awan kay ti opisinam. Sweetheart, anya ko ti ilimad ko king ka. Amo kaya na ta babaim? Gapo iti panakapaim mo. At saan ka may kaniti anak? Cheryl, saan man nga tila adda sumipsiplot dita panunot mo, adakas nga ata? Palpalaagan ka. Nadagdagasak ngam ni Satanas no siyak ti malukloko. Cheryl, di mo iduron nga umadayo tirik na king ka. No kayat mo anasaya at latatilangan lang ta akas agasawa. Tinakpunpunuan. Nana, da kayo man palang ti mangubak ni baby. Barang mo nadardaras at sardang. Sige, mudoy anak ko. Ay, dibag sa nantoy anak mo. Uwan, nana. Nala, sumarteng kan apo ko. Sumarteng kan apo ko. Adalugan ang nagsardang ni Tarubayan. Ay, ne. Sino nga tagay dahi ta umay asa nga ilit, Kutsi. Ni Nicole ti dumdum sakit ti kutsi, nanang. Baga magkankuha na asaanan nga umay titoy. Nana, umayak man. Ay, tinasayaan. Sublatan mo ilang to anak mo nga upaan. Tas siyak ti mangsango kankuha na. Saklatan ti mangsangokan ko na, nanang. Sige, halita kayon. Ay, napahanad ni Clarence. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay, akaslasan na may pinta talangam ngay may dito'y balay. Masursuro na kan maburipuran at papa. Asino di kasurun mo? Ti asawa ka. Apay manan. Imbaga dagiti empleyado mi, amasansan arumari ti opisina. Kat saan da ka no nga mo no sa dino ti papapanan na. Negosyante ya asawam kat adulat ta ti papapanan na. Sa bali ti atap ko, papa. Anya man ang tiyatap mo? Amangan no dan papain na. Tadyak maipaayan ni ti anak. Punasam day tadakas nga atap mo keng kuana. Taiso timang sabsabidong iti panunot mo iha. At arason no apayakas na ti atap ko iti asawa. Agdalag ka keng kuana. Awan mo pa na. Ngamnukas pangarigan ta maarabin na. Siyak ti makalaban na. At na bayagan na pampanunutak nga aramitan, papa. Tsaka mo, no umanamong kayo. Anya day ta?
Kayat ko timang hire itimang siim kadagiti garaw ti asawak. Aniya. Wan papa. Tapno mabantayan dagiti aramidan na. No maamuan na apasisi mo dagiti garaw na. Amangan no isunto ti adada paglukwan na. Ket panawan na kalakit nga rod. O di, ipasarden kong tumat lang nga pasim. No mapanagnakan nga awan papa ina. Sika madlagad di ba kamo? Amo ka di kamot lamalapdan. Aramidam no niya tinamnamaem amakapunas iti dakes nga atap mo kang kuwana. Agyaman at papa. Adda ko makidawag kada kayo. Anyamanan? Tiyo ko may bagbagay ti katugag ti planok apanang pasiim kin ni Nicole. Oh, halangan mo't ngay bagak. Namnamaem. Saan amamuan ni Abalayan? Agyaman at papa. Ay, gusto ako. Tumatanda ko ba? Clarence, kaya't kumat nga uban di anak ta. Gusto ka din. Inton madamdam ha. Inton agsada nga agsangit, isuntot pa ng ubang pengkwana. Padasa ka siya ti mangilili, barang no nadardaras asumartan. Amang ano dadala nga agsangit, lusi ka ti mangilili kan kuana. Di mo amo. Di mo kabisado ti agubay ti maladaga. Clarence, anya nga ta, no da kami laangan ti asawak, ti mang padakkel king kuana. Anya, naglaing ka. Nicole, napukaw ka ni tibiyag ko. Ita, alaang ti anak ko. Matayak pa yung umunasak ba mapasamak na ita. Naglaing ka. Panunutam, narandan niya ti masakpayan na, no siyak nga amana ti mang padakkel king kuana. Di kag pangpanunot. No kaya't mo gayan ti madani ti anak. Apay abitay bay anak. Saan ko nga inlaban ti ayan ayat ta. Gaputa impalubos mo nga inagaw na kati sa bali a babae kanyak. Ngam no to'y anak ko ti agawan niyo pa'y. Makipin na tayak langan, Nicole. Sige, diyak pilit, no di mo kaya. Naglaing kakat ngaminan? Apay, adarigat mo? Pinanawan na, ita alam pa iti anak ko. Anya klase ti panunot ti adakan ka, Nicole. Saan ka lang nagpakpakita kanyak no kas sa tibagbagam? Ngonya, Maawatan ka. Palubusan na kadimot lang amang tad amin akasapulan ti anak ta. Juan! Rabang na laang! Responsibilidad mo, ipaay mo. Sikat ti ama. Saan arumbang nga baybay am ti anak mo? Ipaay mo ti kasapulan na. Takarbangan na day taken ka, kas ama na. Sweetheart, siga mo tinauda si Mangpot ita. Kasmatlakan ka, ah. Ado na kiti rumbang nga sa kaso kiti opisina. Intang araw din mangan, nakalutong ti katulong. Nanganakon. Anya, inururay ka, taagid ta kuman amangan. Agyaman na kiti panangururay mo kanya. Angam, si kalatan ti mapanmangan. O sige, panawan ka pa yung araw dito sweetheart. Tani, mabisina kon. Okay. Agkanat ka na, ko. Gapot nata nakasaritak amang siim kadagitig karang mo. Mabalinta ka diti agsarita, iho. Of course, mama. Ay, ti pagsalitaan tayo. Sa dino ti papapanam tunggal rumwar ka iti opisina. Tarabang ka di nga ipakamok amin apapanakada kayo. Weno ti asawak, mama. Iho, iti aramidam abasta kalatan rumwar iti opisinam na makalagip ka. Kat mangparno iti dakas nga atap. Awan ti dakas nga aramidak, mama. Wen, awan man ngagpaiso. Ngam agat atapen ken ka at asawap. Naupay kat kami na di na maikat na ita arason na. Nasken ngamin nga no adda papanam ket ibagam iho. Tapno saan nga atapon ti asawam nga adda sa bali nga aramidam. Hello, Nicole. Apay imawag ka? Kahit kung ibaga nga ado dagiti ginadgatan ko para iti anak ta.
kat padaanam ti delivery. Ha? Anya dagiti ginatgatang mo? Ado, adapay nang ina-crib. Kan naggatangak pa'y kadagiti ayam na ito dumakan. Anya? Kan ado pa'y dagiti ginatgatang kung arwatan na. Kan uray si ka. Imatangak pa'y iti paraking ka. Agraman kininanang. Nicole, amangan na makadlaw ti asawa makadagitang aramidam. Awan pagdanagam. Sanan to na mamuan. Juan, ngam kadagiti impag ka makinatgatang mo. Dakkel na kwarta tinabusbos mo. Sana bali. Tapara kada kayo matagiti aginatgatang ko. Padaanam ti delivery na. Hello, Cheryl. Apay nga mawag ka, iha? Adda na duktalak nga aramitan ti anak yo, mama. Anya tinaduktalam nga aramid ti asawang iha? Nakita ti libreta di bangko mi, mama. Namin pata na nag-withdraw. Anya? Inan-ano na ti kwartang inwithdraw na? Kat apay adi na imbagbagakan ka? Dahil tangar di pa kaburburtsak, mama. At alakit ti limlimot ti anak yo kanya. Nakasaritam ka din ti asawam? Saan pa'y, mama? Kasaritam to. Kat damagam na anya dagiti naggastuan na. O sige, dito'y salas ti pangipanan nyo aming kadagita. O, alwadan nyo ang mga nadamadadaal. Madam, Ay, Clarice. Kakadado mo dagita may deliver. O nga rotanang. Nagado kami na klase dagiti ginatgatang ni Nicole para iti anak ni. Ay, nagpipintas dagiti ay ayam aginatang na para iti anak yo intong dumakal. Wen, nangina dagita nanang. Kat na maasimpol amin dagita, sigurado. Kaslan to children's park harubayan tayo. Ay, nakalaki iti tinagastos na kadagita. Sigurado nanang. Ay, tidakas. Tumamuan ti asawa na nga da paggasgastusan da sa balay. Makamuntong ditan Awan parikot ko ditan. Numaduktalan ti asawa na ti panaggasgastos na para ti anak mi. Problema na daytan nanang. Nasaya ata si Mang Patkan, Nicole. Ne, inururay mo ka diti sa sangpat ko, sweetheart. Juan, ato dagiti kayat ko ang malawlawagan. Anya dagiti kayat mo malawlawagan. Nasaya, ingkag sukat. Katkalpasan na, agsarita ta. Sige, mabit lang. Inakbit ang pelas. Tani, nabasa to'y batok. Okay. Nilpert at tinangdanak amang si Im kadagiti karaw ti asawak. Iso ti mo awat. Hello, Albert. Anya ti padangag? Anya? At na natuptalam? Kayat mo nga kita ta? Sige. Inton malam, awagan kanto, taag kita pa. Sapay lang ko ma. Tasana po no tiatap ti anak ko. Tiatap na iti anak mo abalayan. Awan mo ti amok a misteryo nga aramidan ti anak ko abalayan. Talangan nga may na di na ilimad no at da babae na. Awan nga tamat abalayan. Talangan nga may na di na ilimad no at da babae na abalayan. Awan nga tamat abalayan. Kat sana ka bumdeng nga mang siderken ko na. Nalipliputan na ti anak ko. Taure san ngagsikog ni Cheryl. San nga umdas na ita arason tap nagbabae. Mala, maamuan tanto no anya ti resulta ti panagsarita dagiti agasawa abalayan. Kat sabay lang ko ma. Tabidot ti atap ti anak ko. Awan ti babaig, Cheryl. Nangigastuan nga rin ka dagiti kwarta nga in-withdraw iti bangko. Naminupad na nag-withdraw ka. Kwa. Anya ka tati irason ko. Ilawlawag mo no anya tinangusaram ka dagiti chay. Apay nag-withdraw ka iti nagdakkel agatad. Mabalin ka de, ang madamdaman to a pagsaritaan ta, iti may panggap ka dagiti na i-withdraw ka kwarta iti bangko. Sana mabanin. Kayat ko nga itakat pagsaritaan tamatlaang ti may papan iti dayta, Nicole.
Tama nga no makapanunod ka pa iti pampar mo. Cheryl. Sige. Ipakamti kinapod no kanyak. Nangusaram iti kasya kadakkel agatad Nicole. Ibagam kanyak ti kinapod no. Sumungbat ka. Ha, mabit lang. Mawawag ka sekretarya. Sumbatak bit. Hello, Katkat? Nicole! Sana na nangikaskas. Nangamin dya imbaga ni Katkat a problema dya opisinta. Di pa pa. So, didimitan. Iha! Hindi mo tulugan ni Nicole, ginasabat ko. Wan pa pa, imawag namin ni Katkat. Ada ka na problema iti opisina da. So, aday dyan, nagdardarasan na panti ang sawa. Nukasta, di mo ba'y nakasalita may papan kadagitin withdraw na kwarta yoy di bangko? Day dati pagsarsaritaan mi itay. Ngam, saan pala nakasungbat kat imawag ti sekretaryana? Anya duman ti sungbat naging ka agtalinagad ko mati respeto may di asawam. Pasensya kayon. Jack may karita ita papa. Ta Jack pa'y matamon anya ti sungbat dagiti saludsud ko. Sapay na ko ma. Ta saan apod no ti atap ko. Nga adda pa iti asawa, papa. Mabit lang, umayakon. Naibagngal daw yung mama. Si kamat gayam iyo. Sige, sumrag ka. Agyaman ak mama. Nasayaat mo, taimay ka. Taado, dagiti kayat ko pagsaritaan ta, may papankada kayong agasawa. Mama, rinugyan nak itayan ti asawa. Ngamuga po tiro mo sa aparikod di opisina. Iso adyak na sungbatan dagiti sa lunsod na itay. Agpudno ka man ngami. Agpayso ka di, ti atap ti asawa. Wano, adda ka din nalimod, a komunikasyon nyo, iti sigod anobyam nga ni Clarence. Mama, Sungbatan, dagiti sa lunsod ko. awan ti babaik mama. Nadalos ti konsensya. Jak ginuliban ti asawa. Nasayaat no kasta. Mamati ak, tadinak nga tamot ulbudan. Ngam ti may kadwa sa lunsod yo. Nadamanan komunikasyon mo kini Clarence. Anya iho, agsao ka. Anya ti sungbat dayjay asaludsod ko. Kinapudno na mama. Nadamanan komunikasyon mo kini Clarence mama. Anya? Sinvergwensa! Kunakmat kan kaasaan mon asoblian dagi a babae. Saan mama? Ngam ada responsibilidad ko keng kuana. Katday ta ti rason. No apay nga andaan kami manan ti komunikasyon adwa. Anya a responsibilidad nga ibagbagap. Ada anak ko kini Clarence mama. Anya? Saan? Day ta tiga po na. No apay nga naadaan kami manan ti komunikasyon adwa. Dakkel agulo no maamuan ti asawam nga adda anak mo kini Clarence. Isungaron nga gan anadak mama. Tadyak kayat amamuan na. Kaya't ko ang makita ti apo ko. Anya? Kayat yu ang makita? Ti apo ko yun? Gaputa na bayagan a kayat ko ti maaddaan iti apo ko. Ladingitak mama. Ngam saan ko pailang ang mabaling ipakita kada kayo ti apo ko yun? Taapay. Anya arason iho. Mabuto nak mama. Ang mga naulitan yung manan ngay pang tatibiag ni Clarence. Kanti ina na. Saanan iho? Isu nga ibagam no sa dino ti pakakita at kadakwada. Ladingitak. Ngamnas kan nga ibagak tupay kini Clarence. No kayat na nga ipakita kada kayo ti anak me. Hello, Nicole. Apay nga mawag ka. Umayak di tabalayo ita. Tada ng patag nga ibagaking ka. San kan ngagtaktak mo wifi? Mabaling mo mat nga ibagay ti cellphone, anyaman day ta nga ibagam. Kayat ko nga iti personal nga ibagaking ka ti gagara. Iso padaanan ti ayay ko. Sige. Anya nga ti kayat mo merienda. Tayo so ti sagana mi kininanang. Ay, di kayo nagtaktak nga gluto.
Lumagasak tulad ta, ti mabalin tayo ang pagsasangwan, Clarence. Kanya ti dama agapay ngay mawag ka. Inak makigubat pa pa. Anya? Kanya ti sarsaridaam. Sana ka nagbigdo ti tihatap ko. At nababay ti asawag. Anya? Kasano ti panakaamom kan panakasigurado malipliputan na ka. Kaputa na duktala lang ti para sa imko ti aramid ti asawak pa pa. Anya? Agturong ako ni ti balay ti kirida ti asawak. Sige pa pa, bye. Aguray ka. Ibagam no sa dino a lugar ti papanam. Tadanuden ka iha amangan no may sagmak ka. Di kay makipiangin pa pa. Problema man dati ng agasawa. Denggenak. Saan ka basta mapan rumaot? Umay ka pa lang dito'y balay tagsarita tang umuna. Sakbay amapan ka iti kunam abalay ti kirida ti asawam. Papa? Saan ka ngagsibay ti tanghatang nga di mo payam mo no asino dagiti kalaban mo? Sige, umay ka pa lang dito'y balay. Anyat ko naman ako. Umay ba nandito ni Nicole? Wan ka na, nanang. Adda ka na ibaga na. Di na pala imbagay iti cellphone. Tapno saan nga agtat-tat nga umay. Pambara naman siguro na mangkita man na iti anak mi, ah. Anak ko, siyak ti madanda na agad. No kas na umay dito palay ni Nicole. Tabangan mo na makasiim ka ko anak. Itanon da iti asawa na. Di kay matanagan, nanang. Agan-anan. Anak, saan anasaya at ti masansan man na panagkit-kita yo kin ni Nicole? Apay, nanang. Kaputa, amangan no mariing manan ti ay at itinagbaitan nyo aduak. Ay, Diyos ko, saan ko babad Tsak kaya't nga agbalin ka kirida ni Nicole. Saan kaya madanagan, nanang? Saradon ti pusok na may papankan ayat. Nang runay ti ayat ni Nicole. Tilang anak mi ti makagapon no apay anasingat kami ta. Sapay la kumaatakas taga agpaiso anak ko. Anya ko ba ti mahal alak no makirelasyon akman ng kini Nicole? Idinto ta amukmat asaan anawaya. Dagitoy, at ti papa, kitain nyo. Dagiti na alalatawan ti para si imko. Kitain nyo. Oh, sinalbag! Nakauban ni Nicole iti ubing. Kitadamo ti abay na ti may sana pintas ka na po daw awabay. Kulipan na kasawag, papa. Sana mabalin da ito iya. Binalaaga kidin na siyak ti makalaban na nuguliban na ka. Nga minaramid na ratay. Kaya't ko marik na naman ti sa mariktik na kita. Anya ti pambanunot ang nga ramidan. Patayak ti babae na. Saan? Di mo isagmak ti bagim. Isinamlangan ni Nicole. Anya, isinak. Saan papa? Ay ayatak ni Nicole. Kaya ta mapukaw ko. Wala nga ma. Das ka na day dya papa, iti mapukaw papa. Tapnog subli ti atensyon kanyak ti asawag. Sige, kita kayo. Iha! Napara na. Cheryl! Mabiglang! Hello, Abalayan. Nakaawag ka man? Kapo, tatanadag sa na problema dagitan nakta. Anya ti problema da, Abalayan? Napintas mat ti anayas dagiti imat-mato nanda a negosyo, Abalayan? Ti anak mo, tinang parnoa iti parikot ang agasawa. Saan ko amaawatan? At anak na itirwar ni Nicole. Anya? Ay, nukas na amudan. Abalayan, kasano ti panakaamuyo nga adda anak ti anak ko? Di mo damagan no kasano anamuan mi. Sa dinungarod ita ti ayan ni Cheryl, Abalayan. Adda ka di dita balayo. Pimanawan, rinaot na ti karita ti anak mo. Anya? Apay at pinalubusan. Kasanod nang may sagmak ti anak mo. Saan ka madanagan na balayan? Ta sinurod ko ti anak ko. Kasta ka di, Abalayan?
niya ti kinunam, Nicole. Imbagamon kini mamang mo nga da anak mo kanyak. Juan Clarence, kat ko na, kahit na kano makita ti apo ko na. Saan? Diyak kaya't na makita ni mamang mo ti anak ko. Diyak malipatan ti panangipangpangta na kada kami kininanang. Saan ka ko mangagbutang kini mama? Nadlaw kong kingkwana, tinalaw sa aragsak na. E di mamuan na, nga damot lang apo ko na. Anya ti akong nagpampamarang laang. Nagpampamarang laang kasama iliwan iti apo ko. Ngam gayam, inton makita na ti anak ta. Pagaramidan nanton iti saan anasayaan. Sakti kang runa na makalaban ni mama. No adda aramiden na asaan anasaya at iti anak ta. Basta, diyak kaya't ang makita na ti anak ko. Diyak malipatan ti naramid na ana magsina kadata. Albert, dito'y ka di gombor sa street nga agpabagatan ti surutat. Tapno, madanon ko ti balay ta Clarence. Ah, okay. Agyaman na, Albert. Sige. Bye. Takit yung unang pain. Ang sagka na kanyak kay Japay. Oh, di Papa. Hello, Papa. Ikaw na nagpatara, yung mga numadisgrasya ka. Apay nga mo yo, Papa. Sursurutan da ka di? Adagi diligodam. Unyong paiso. Papa, saan na ko man napagtaktakan pa Isar din yung timang sursurot kanya. Kaya tamay sagmag ka di papanam. Iswasurutin ka. Papa! Apo, amunan ti mga iayo to'y anak ta Clarence. O nga ron. Guwapo, imala kanyak nga amana. Naman, gwapo. Baran no santo asikat ti umalaan na iti ugali. Ha? Taapay. Kapo, tadyak kaya't nga agbalin at takrot ti anak ta. Kaskan ka. Clarence, di mo laan mo. No kasano ti panagbabawi, iti saan ko apan ang ilaban ti ayat ko king ka. Agsangitin ti anak ko. Ni kita ang mga na punong ti diaper na. Oh, sige, sukatak. Ti anak ko na ya. Aglampay lang na ito. Igapot anda nga dali na. Oh, isunan ibo. Kumande. Landay ti anak ko na yan. Adak, pagawid mo ni Nicole. Tama nga nagpirpiro ka ti asawa na. May ayaw launay ang mga upay iti anak minanang. Bay anyo ka tilagtan. Unang, ama nga nagpirpiro ka daytan. Makamunto nga aksong ba't iti asawa na itong agawid iti balay da. Sige nanang, panawan kayo pa dito eh. Ay, Diyos ko. Di mo ko maipalubos ang maring maranti na katili mga ayat ti anak ko, kindi Nicole. Agkat katawa mo na ni baby. Wan, kaputa na sukatan ti diaper na. Makaayo talaga to'y anak ta. Alang, itid mo kanya akong taggatasan. Mabisin daytan. Awanan kayo ikibain! Ayok kayo! Ayok ka ba po eh? Nicole, ay pagkarpasi kami ka ganti kirita ti asawa! Cheryl! Ikaw ni Clarence! Ikaw! Hanya ka na ya! Kunak na ipatam ni Clarence! Di mo dangran! Ito ti pa nang ipapan mo nga da relasyon mo ito Hindi ba po pala ang relasyon niya? Hindi na to po ba? Buti din sa tiki naman ang lilipat niya! Matsin na kami ko ba? Ang relasyon mo di asawa! Panayan ka! Clarence! Di mo ipalubos sa mapatay na ka! Agahon na paltot na! Matsin na Cheryl!
kararag mo langan ngagbiag dasam, Nicole. Dan matay, saan kayo ang mapakawan ni Tidradya Clarence? Papa, aksidente, ti pa nagputok ti palnog. Iso na yung ipabasol ki ni Clarence. Di mo ikalintigan raye a babae. Papa, bito, ti pa nang ipapanti anak yo. Nga dapay lang relasyon mi ki ni Clarence. No kuma, saan na nagbalin ang darasudos? Naliklikan ko mahaati kasto na pasamak, Papa. Nuad na bidot ti anak ko. Dakdakkel ti bidot mo. Tano ko maimbaga miding at dala si Kugam sakbayan nag-asawa kayo. San ko maanapasamak ti kastoy? Pakawandak, Papa. Nun limit ko ti amin. Diyak kayat ngamin nga na masauyo kanya. Iso, kinaykayat ko ngayon limang kada kayo. Nicole, abalayan. Nakapuutan ni Cheryl. Ha? Diyos ko. Agyaman na. Diyos ko, yaman na. Umay kayo, Papa. Intayon ti ayam ti asawak. Tayta, nairubot kong dagiti arwatan na yung nakina. Mapan kami itong iti ayang ti kinasarita kapag luganan niya mga itulod kada kami di terminal. Clarence, Nanang, sigurado ka kate iti ipapanyo panagnaid pa lang iti anak mo, J.B. Cole. wen nanang, umadayo kami pailaan iti anak ko dito eh. Mga na maulit din napasamak. Akan andat kayo ichay, anak ko. Wen nanang, awan ti pagdanagan nyo, takabsat yung ti pagdagusan mi iti Bicol. Sa bagay, naanos ni Antim Asimio na kan nasingpat mo't nagiti kakasinsin mo. Ay, natalamat ka ti panunot ko. No ichay ti pagpainga nyo iti apo ko, anak ko. Kurang na sana ko na makapuot pa, Nicole. Tay tati pagkunaam, anak kasaysaya ti Dios, Cheryl. Tadiningag na matlaang dagiti kararag mi. Talaga kate, ngawanan ti relasyon nyo iti tay Jaya Clarence. Mabaling ko nga isa pata. Awan, Cheryl. Tidang anak mi ti makagapo. No apay anak kita nak iti balay ta. Ito na kimpagag. Kaya't ko abaliwan tayo sa sarita, Nicole. Sige, Cheryl. Ikarim laki di. Asaan mo nasaktan ni Clarence? Juan, sana. Kan si Papa nabos ako na mabisita. Kan maupam di anak mo. Agyaman ak, Cheryl. Ataw maawa kita cellphone mo. Ang mga ni Clarence, tayta. Kitakman. Saan nga iso? No dikat ni Nana Dolores ng inana. Mabitlaan nga. Sung batak ba yan? Hello, Nana Dolores. Anya? Ni Clarence? Napanay J. Bicol? Kaduana ti anak mi. Abalayan, Cheryl iha. Siguro kat natal na nga tamot itan ti panunod nyo. Ta voluntaryo ngay madayon ni Clarence akadwa na ti anak na. Mama, no saan ta ko mga matayo iti anak na? Kaya't ko kumaabaliwan ti panagsasarita ng ita. Saan ang malabas na ita? Urayom ti panagsublida. At isunto ti panagsasangoy manan. Mas tay ka rin masana na maulit tinabasama. Uwan, Papa. No pa'y nasakit tinakap ko. Ang naiya dayo ti anak ko. Pilitak nga awatan. No iso ti pagtalnaan ti panunot ni Cheryl. Kasapay la ko ba? Ta iti panaglabas dagiti altaw. Kat ininot matlaang amaawat. Ken masursurum nga ipatag ti anak ko. Cheryl. Kasapay ko ma.
Tamapakawan mo to mati mo na nga inayat ko ang babae. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.